Salam damai untuk semua saudara yang kasih dalam Tuhan Yesus. Selamat bertemu lagi kita untuk semua program Piraga Sanak Tampak. Terima kasih ingin kita semua dapat berkumpul sekali lagi. Bidapun detik kita akan belajar pasal cara belajar nubuatan Alkitab. Sen mesti sanak kias gambar dengan lamang de habis kitab suci sen. Pelajaran kita di minggu siti sen macam sanambung kita di minggu lalu en macam pasal bangsa-bangsa bahagian nombor 2. Jadi sebelum kita tegur program, kita berkenalan tadi dengan panel kita ada kali siti. Saya macam saudara Bob ya. Bob. Ini agak Bob. Pago. Okey, Pago ya. Terima kasih samaan ke kita. Jadi kami dua di minggu siti akan bincang pasal nubuatan-nubuatan Alkitab Saint Mati. Jadi kung ada semua kita sama-sama belajar ngeban kitab suci, buka kitab suci supaya kita boleh tubuk ani dekuan kitab suci sen. Jadi nanti kita tegur program kita, kita sama-sama mayang, aku akan nguntun kita semua. Tanpa amang mi dibahas di kerajaan surga, terima kasih negara kam kerana akam telah menyugun masa siti nan nami belajar kitab suci pasal nubuatan-nubuatan di kitab suci CN. Biarlah Roh Kudus akan menuntun hasung setiap kami supaya ani dah belajar mati-mati, kami akan faham, kami akan ngerti ani dekuan CN supaya kami dapat negap iman percaya kami dengan akam. Terlebih lagi kami dapat mengungsi semua kada belajar siti dengan semua bela kawa kami, bela saudara kami, supaya balan akan dapat memahami ani dekuan kitab suci sen supaya bala lebih puan pasal mendek Tuhan Yesus kedua kali mati. Terima kasih dengan berkat akam untuk semua kami dan kaping siti mati. Kami nyerah semua di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Okey, selamat bidapun sekali lagi untuk bala kita semua. Jadi di minggu siti kita akan tubek tanya ani perkara-perkara ataupun kayu derak belajar kita Saint Martin ada taruh kayu derak belajar kita sen kayu derak mandi sen kita ada belajar pasal mengani penyusah dengan ban manusia jatuh dak dosa. Dan nombor 2 sen pati pasal pingkira manusia ira merintah dunia agak ngajah perintah tampak. Dan nombor taruh sen macam kita tubek pasal kitab Daniel mengani tampak pidaan bala manusia pasal amaran bala umat adep na pasal ani dah akan berlaku wang bala siti ira ngundah raja adep na ngakat raja adep na masuk bala bangsa adep na dan ani akan berlaku bila mana bala ti mati on ada raja adep na bala ti akan dapat penyusah kerana ngenang tampak kain ngajah perintah tampak sen. Jadi di pelajaran kita di minggu siti kita tubuk masuk buku kejadian taya ataupun kitab kejadian pasal ani kuninya perintah ataupun amaran ataupun parih kita ataupun larangan kuninya dan juga tampak masa mula-mula dunia terjadi ngamin Adam dengan Hawa sen adalah manusia ada pertama ada di dunia ada kebun Eden Saint Martin. Jadi aku nyugun peluang setindak saudara Bob bidaan darang na ani ce perintah dan mendi Saint Martin dan juga tampak Adam dengan Hawa. Ya Bob. Oke, terima kasih atas soalan da juga Martin tentang ani reti perintah dan juga tempat sen lalu ini penting na ya. Mengdapuan kita tentang pelajaran Ando City Taman Eden sen seumpama bilik darjah reti na tempat belak kita sekolah. Jadi Taman Eden te kira sekolah pertama dak doktuna tempat khas dadag Adam dengan Hawa. Jadi masuk Taman Eden te ahi ko dak kanan belajar Adam dengan Hawa. Tujuan tempat memang era ngajar daduh en tentang reti ko dak betul, reti dengan kayu dak biek. Jadi seumpama meng kita ngantet anak kita ada sekolah, tujuan kita orang ngantet kita anak kita nak sekolah setegal kita orang ngajak anak kita puan kayu dah betul dengan kayu dah biek. Pasal belajar pasal pemudip lah reti na masa lagi tempat ngami na tujuan tempat ngundah Taman Eden ti tinan Adam dengan Hawa ti mudip supaya bala dapat belajar selain susen ditugaskan ataupun nancak tempat nyaga Taman Eden sen memelihara na lalu ngurus kuidatuna tempat Taman Eden. Pak tanpa ada juga ini perintah dadak dua sen kita boleh dapat tubek dalam buku Kejadian 2 ayat i tok semenju. Jadi dalam ayat sen dah paling pemengan tempat nyebut dain
pengetahuan ini jelas-jelas terbatas untuk mereka oleh Allah. Okey, Kejadian 2 ayat 96. Lalu Tuhan Allah memberi perintah ini kepada manusia. Semua pohon dalam taman ini boleh kau makan buahnya dengan bebas. Tetapi pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat, janganlah kau makan buahnya, sebab pada hari engkau memakannya, pastilah engkau mati. Jadi, itu mah perintah dak pertama dan juga tempat dedak Adam dengan Hawa. Kan kita tubuk na. Mesti kita berfikir, mana pengetahuan ti boleh jadi perintah. Kan kita betul-betul belajar na reti perintah set mah bukan na perintah menekan Adam dan Hawa sebenarnya. Bukan na ngacak deduh sen mesti ra ane bo ngacak balana bukan ngacak deduh en stres tentang perintah dan juga tanpa sen pak tanpa sebenarnya juga perintah supaya balana bala deduh seti puan tentang keudah pagu dengan keudah biek sen tujuan tempatnya kan perintah sen sama meng kita dengan anak amang dengan anak ya wang kita kuduk kayu daramin en contohnya dapur lah ada pimaan dain Ayo. ada keudah kai patut untuk naan lagi contohnya ada ke beng beracun lah ada dapur sen takkan kita kai pedan anak kita oh semua keudah ti boleh kena maan lah pakai kita pedaan ada keudah kai boleh dok naan contoh meng sabun penyuci Ayo. lapikan mangkok kah kan kita kai pedaan tiba-tiba ni nu pagi anak kita mana ni huroi dengan anak kita masa lagi tempat kuduk pohon pengetahuan sen pedaan daduh en aba menyentuh ataupun maan buat masuk pohon pengetahuan dan kena kabus mai tujuan tanpa pedaan supaya balana puan ini terjadikan tanpa kai pedaan Ayo. kan tanpa kai pedaan ada dua en pasal batang kan anak mesti akan menyalah tanpa kai pedaan mai Ayo. jadi sen mah tujuan perintah sen bukan duduk menekan tapi tinan ngajar bala dua en tentang kebaikan dengan kejahatan. Akan tetapi ini dia berlaku bala dua en lawan perintah tempat lalu na maan buat sen ane uroi na setegal ni setegal pingkira aseng raja jadi tempat agak ngaping ke da petain tempat da dua sen sampai ke en berlaku turun temurun tempat bedaan sen supaya kehidupan manusia ti kait dog tanangnya terancam dengan masalah-masalah dah berlaku sampai zaman kita ti bala tempat agak ngacak bala nak tanang merana sumur hidup setegal kai kaping sinasen pak akan tetapi setegal pingkira aseng Malaysia dak ngelawan sena tempat sen ngelawan perintah sen jadi sen mah berlaku dengan Adam dan Hawa jatuh dah dosa jadi turun temurun sampai ke zaman kita kehidupan tamadun Malaysia hidup dalam keadaan dak kayak paguh. Jadi saya berarti dalam perjalanan siti kita akan belajar pasal mengpih tamadun Malaysia jatuh setegal pikira asing Malaysia dak agak ngaping sina tempat kira ngajak pikira adab sampai 1000 sawak mesien ini berlaku dengan bangsa Israel bala nak merayu dengan tempat supaya bala ada raja dak kalangan adab bala naga dok perintah tempat bala nerak dok perintah pada kalangan adab Malaysia tanpa biarkan ani uroi raja sen balik nekan bala menganiaya bala mudip dalam keadaan dak kucak-kacir bangsa Israel zaman saya sampai bala dok jadi ani kunya diperintah waktu zaman Babylon sen mudip bangsa Israel teruk raya kita boleh belajar dalam buku Bible lalu mengpih keadaan dan terus menerus sampai perubahan pemerintahan dan dunia siti dah akan kita belajar minggu siti lah semua en berlaku setegal ni setegal sifat Malaysia ti ngelawan sina tempat jadi saya mah penting kita perlu rapuan pengetahuan tentang kehidupan pagu dengan baik dan semua sudah berlaku di dunia kita tidak kai tentu pagu bela perang bela semua penindasan semua setegal ini setegal Malaysia agak ngaping sina tempat
berpunca masuk kami na start masuk kuda berlaku dah Taman Eden wang ada menawa ngelagar pinta tempat sen. Jadi sen lah dah dapat kongsi na lah. Okey, terima kasih neg saudara Bob ya. Jadi sen macam tagih kuninya masalah manusia saya mati termasuk Adam dengan Hawa, bala siti agak kaping sana tampak, lalu turun temurun kuninya masuk generasi tok generasi purih bala siti sampai tok bangsanya Israel ada kota Babylon saya mati nah. Masuk lah kita akan nyambung cerita kita siti masa zaman Raja Nebukadnezar wang nepiama patung ada kuninya patung dah ahi bahagian masuk baak tok kajaan si mati no melambangkan kuninya raja ataupun pemerintah ataupun kerajaan darah mandeg mati pagi kuana. Jadi masa zaman Raja Nebukadnezar ti Nabi Daniel kuninya menulis kitab Daniel ti mati no tebak nasain ani akan berlaku masuk Babylon dengan kerajaan-kerajaan seterusnya sampai tokit kita itu no. Jadi sien mah patung depiama Raja Nebukadnezar baak sien mati na baak na adalah emas sien tibu na kuninya masuk perak ataupun tangan sien masuk perak dengan naih na ataupun peueuh na kuninya masuk gangsa bites na kerajaan kuninya masuk basi dengan kerja punya buat kerjaan dengan kerjaan sen mati dan dua-dua sen adalah punya campuran ataupun campur masuk tanah liat sen mati dengan basi. Jadi ti adalah punya rimeh contoh ataupun punya kerajaan-kerajaan derak mana tagi mula na masuk Babylon baak sen mati lalu akan ada lagi kerajaan-kerajaan derak mana bakat derang lawan Babylon ti mati. Lalu kerajaan demi kerajaan sampai to kita itu kerajaan sien macam kerajaan de tanah liat dengan basi bersampur. Jadi mani rati kita belajar siti ada masuk kitab Daniel 2 patung de mati dengan Daniel hijau kita akan tubuk lagi pasal binatang-binatang melambangkan kerajaan atau raja lagi. Jadi kitab Daniel 2 dengan hijau ti adalah kunnya ada hubungan, ada persamaan lain. Jadi bila mana kita belajar harus kita belajar masuk Daniel 2 saya baru kita tubuk melanjut kitab Daniel hijau supaya kita ngerti ani maksud-maksud kerajaan ti mati. Jadi Raja Nebukadnezar ti piama patung debahas yang mati lalu Daniel pidaan kain pasal ti mah kerajaan dara ngelawan pemerintah Babylon lalu Raja Nebukadnezar ti mati kain pasaseng lalu nebaji lalu ngunah patung emas debahas yang mati lalu ngacak semuanya nyamah patung yang mati sebab ne percaya adep ne lebih berkuasa masuk tampak adep ne meninggikan adep ne masuk tampak adep ne ngacak semua rakyat masa sien nyamah patung en sebab adep nanti kuninya raja ada paling bahas dengan lebih masuk tampak. Jadi ti adalah contoh manusia kuninya pidato adep masuk tampak. Pak Daniel dengan beladingan kain nyamah patung sen lebih nyamah tampak ada betul tampak dalam cipta dunia sen mati. Jadi ti adalah cerita dan mendi pasal kitab Daniel nomor 2 lalu the kitab Daniel hijau kali siti beken raja de piama Pak Daniel sen de piama pasal ada 4 binatang kuan. Jadi 4 binatang ti adalah piama Daniel. Jadi binatang dalam mendi sen adalah kuan ti menang mengsinga dadah aran 2 kuan. Ti adalah umpama kerajaan Babylon, okey, kerajaan Nebukadnezar masa sien. Pak masa Daniel piama masa siti adalah Raja Belshazzar masa sien. Jadi Babylon ti matin ada lagi binatang dan nombor 2 binatang kuninya beruang, okey, beruang dengigit taruh jadi turang kerasah kuan. Sen binatang nombor taruh ada kuninya harimau bintang ataupun leopard, okey, ada 4 sayap ada 4 baak mesin ada lagi binatang dalam 4 sen matin kuninya mengraksasa ataupun haiwan de bengis kunya de bek jawi mesin ada tandok semeheng kawan. Jadi sti adalah contoh-contoh kerajaan
de sama pak nominan gambaran image binatang merujuk kepada kitab Daniel nomor 2 Matin, kerajaan yang sama pakti adalah contoh musuh binatang. Jadi kan kita tubek kononnya cerita kitab tua dengan kitab hijau di Matin. Dan mendi Matin pasal 2 hanya mesej en kononnya nubuatan en adalah untuk inya beken Yahudi. Pak binatang de kitab hijau ti mesejnya adalah untuk inya Yahudi sen macam Daniel sen Matin. Jadi ti adalah penerangan icek pasal kitab Daniel 2 dengan hijau. Jadi penyikan dari kita semua hati mana rati kita perlu belajar kononnya zaman-zaman siti ataupun pemerintah ti masuk Babylon sani sampai to kita iti okey. Jadi ini penyikan ti adalah paling perlu kita puan sebagai inya do mudip te akhir zaman. Okey. So bila mana kita tebak mati peringkat-peringkat pemerintah ataupun kerajaan di Matin masuk kerajaan ini mudip lagi kerajaan nombor 2 ngelawan kerajaan nombor ini jadi rubuh kerajaan nombor ini mesin kerajaan nombor taruh makat lalu kerajaan nombor 2 rubuh lagi mudip lagi kerajaan nombor 4 rubuh kerajaan nombor taruh. So arti membuktikan bahawa kerajaan manusia bukan kerajaan tampak nak akan rubuh. Mengenai ni pun manusia kononnya ngakat kerajaan adep nasi ya Bob. Memang nak akan rubuh. Sebab banyak tampak mau dipain. Yeah. Jadi saya mau contoh mani kononnya kerapuhan kononnya yo. Kerajaan manusia seti mati. Jadi bala tibi parang rakudip kerajaan adep punya kekacauan lain. Jadi kerajaan ti adalah kerajaan dekat kekal. So, ani kerajaan dekat kekal sen penyikan kita semua. Semua kerajaan ti Matin rubuh kononnya. Ada ini hanya kerajaan dekat kekal saya macam kerajaan Tuhan Yesus mati pagi. Tuhan Yesus memandang akan mendirikan ataupun pijog kerajaan adep MC. Kita tubak dekat nubuatan ti Matin, nubuatan Daniel 2 pasal patung si Matin menang ada ini batu kuan akan menghancurkan patung si Matin. Mesin batu ti Matin akan bertimbun kuan jadi tared kuan. Jadi ti adalah lambang batu si Matin adalah lambang Tuhan Yesus sera pijau kerajaan adep so gunung si Matin pun darat si Matin adalah kerajaan Tuhan Yesus. Jadi ti adalah contoh paling paguh pasal ani perbezaan kerajaan tampak dengan kerajaan manusia, bahawa kerajaan manusia sien adalah kerajaan dekat kekal, kerajaan tampak sien adalah kerajaan dekat kekal. Jadi poin nombor 2 yang boleh kita belajar masuk nubuatan Daniel 7 dengan 2 siti adalah kita ambil contoh bangsanya Israel, bangsa pilihan. Bala siti tampak muhpidaan. Ani akan berlaku dengan kini kuan yo. Kan kini ira raja. Bala ti kan pijog kerajaan adep Pak bala sen mudip dabi kerajaan sen kai bo. Mudip di kerajaan sen ti contoh masa Babylon si Matin. Bala sen mudip di kerajaan sen dok siasi, dok kuli, dok ulun kunya yo. Jadi en mah akibat bila mana adep pirak pijog raja adep kan kai kita minan raja tampak si Matin bala ti siasi mudip da Babylon si Matin. Pak walaupun mesti je Bob kan kita tubak ni walaupun bala ti siasi koninya pak masih bala ti nyon jadi koninya Jawa yo. Jawa ada bangsa nya beken ini. Jadi tampak rap tengah hati pasal bangsa Israel ti adalah contoh umat ada juga nadem na keselamatan gain. Jadi kan kita inya beken bangsa inya Israel koninya wasanya Yahudi. Mungkin bala ti boleh tubak ti adalah contoh keselamatan juga tampak. Mungkin lagi tampak juga keselamatan dengan Yahudi ataupun Israel. Mungkin lagi nak juga keselamatan dengan bangsa-bangsa beken kan balati kai nyamah kunya bahala ataupun perintah beken tampak kunya perintah patung si mati raja dunia kunya. So bahkan balati balik nyamah tampak so akan bala akan peroleh keselamatan kunya. Jadi tema contoh ya pasal nubuatan Daniel di kitab Daniel 2 dengan hijau perlu kita puan secara ringkas mani kita perlu belajar supaya kuenya
kita faham bahawa kita ti adalah umat manusia dan mudip di zaman akhir kuningnya mati pagi Tuhan Yesus remanda kerpi jo kerajaan adep nah. Jadi kita akan teruskan lagi pasal lambang-lambang debeken. Mati kita belajar pasal lambang patung dengan binatang. So kita tubuk lagi pasal lambang umur. Okay, pasal umur ataupun laut kuningnya. Kemudian pasal lambang dayuh. Okay. So andi ke maksud yo kita tubuk ya Bob mas buku Wahyu. Minan lambang darat dengan laut kuningnya ataupun dayuh dengan umur laut kuningnya. Ani si maksud nak kusen. Ada kekuti secara literal darat atau dengan laut dia adalah secara literal ataupun ada maksud secara simbolik kuningnya atau lambang. Sebab kita explain mengni kace. Iya. Okey, kan kita belajar dari buku Wahyu, akhir menyebut pasal umur lagi. Saya lagi dari buku Daniel, binatang dolah masuk umur lagi. Ada kaping kita aja nak masuk kini napidan binatang yang ada dan muncul masuk umur lagi perintah-perintah dunia. Jadi lambang reti lambang pasal umur dengan darat. Okey, umur ya. Kita puan umur ti lambang perpisahan sebenarnya. Jadi umur ti ke dah ke paguh lah pasal umur ti. Ada sebab umur yang kira bahaya lah dari kita pemberitaan Malaysia contoh namun tsunami kami nak akan tsunami yang menyebabkan kemusnahan. Misal lagi laut siti melambangkan bangsa kon ada buku Wahyu ti melambangkan bangsa dah selalu berperang, selalu menah kekacauan, penyusah. Reti daya siti ataupun bumi ti saya melambangkan tanah ataupun kebebasan dedag umat tempat dadog tindas ataupun dok kasih bala pemerintah dari XN. Jadi tanah M lagi melambangkan sebagai tempat kestabilan, tempat-tempat pijok pemerintah hadap. Di laut N menggambarkan melambangkan pergolakan benua-benua ada kai stabil. Dan doga tunah pada kuasa pemerintahan Malaysia. Jadi saya pernah reti masuk lambang-lambang dah tidak setialah reti bumi, laut, umur semua siti melambangkan kedak dok sebut mati lah. Di anda ada dapat ko kongsi lah. Okey, terima kasih Rayo. Okey, cukup terang Rayo. Jadi mungkin kita nyambung no cerita Timatin no. Kita nyambut pasal kita mudip dah zaman mungkin yo. Ahi makayu dah berlaku pak ini contoh kita manusia sebagai umat Kristen yo, Bob. Ani ketujuan kita mudip di dunia akhir zaman itu no. Sien macam kita mengampat pemandu Tuhan Yesus kedua kali yo. Jadi kita belajar buatan Timatin no, harus kita ingat mani pada kita belajar no. Sien macam supaya kita puan ani sebenarnya berlaku ngamin, ani akan berlaku itu no. Dan ani akan berlaku mati pagi ini yo. Supaya kita bersedia, kita memahami, oh, betul-betul kau itu berlaku dengan kitab suci. So ani dekai bayi berlaku si mati na buatan de bayi berlaku si mati na kita akan mempuan supaya kita bersedia supaya bila mana na buatan yang kunya mendog fulfill ataupun mendog genapi mati kita trawe yo. Jadi kita bersedia pasal buatan si mati na. Jadi dan kita nyikin lagi kita tebak mati na pasal kota Babylon si mati na. Kota sen merubuh kuninya. Menyap lagi kota Babylon. Pak mengani kitab Wahyu adanya nak menang kejatuhan kota Babel kuan. So adakah kejatuhan pada Babel Timati nak akunya sama meng kota Babel dengan Min. So the Wahyu ti nyebut pasal kota Babel dijatuh sien adalah pasal kejatuhan rohani kuan. Jadi ada ayat Wahyu yang nak menang keluarlah daripada kota Babel kuan. Keluarlah kota Babylon si mati. Jadi tampak ngacak kita luah masuk kongkongan ataupun pemerintah Babel si mati no. Luah kita masuk kehidupan dari dosa mati no. Supaya kita yang diperbenarkan dan juga tampak supaya bila mana Tuhan Yesus mandeg kita akan suruh ngajar Tuhan Yesus balik ke kerajaan surga.
Jadi CN adalah maksud Babel, kerohanian, the wahyu, semua mahi. Okay, so mengenai kita dengan kita inya Kristen pada zaman itu, adakah kita mana kita puan pasal nubuatan, kita mau belajar pasal semua kayu kita suci matin, adakah kita hanya sekadar ngulu ataupun mengani? Coba mungkin kita boleh kongsikan ni Bob, mengani sepatut tunah kita contohnya sebagainya Kristen di zaman itu ini. Jadi bagi kita umat Kristen dah percayalah dah sentiasa dipageh dengan senak tempat abak kita lalai ataupun abak kita terawa dengan ane kuda berlaku dah seluruh dunia kita saat itu nah. Sebab kita saat itu mudip dah dunia dah perintah kuasa manusia. Jadi kita tubuk itu nah termasuk benua kita pun dok tekan ke sebenarnya. Dok tekan dari segi ini Bob pemerintah cukai sen. Satu contohnya lah. Contohnya kemudian kita dok tekan kita kaping bela angun-angun agak-agak perang dak berlaku dalam dunia kita. Apa kita terawu dengan kusen sebab kita percaya ada tempat sentiasa melindung kita, tempat sentiasa nyaga umat nah. Gak nak ngacak kita anekunya janji umat tak sentiasa doga kinaco, tempat sentiasa ada dengan kita melindungi kita masuk segala ke WXN. Jadi terus saja tegap iman kita belajar supaya iman kita sentiasa tegap supaya kita kayak mudah di bawah arus dengan kaya berlaku dan dunia seti. Jadi tian sena tempat belajar sena tempat semayang lalu minan pengetahuan adab saja pak sentiasa minan pengetahuan masuk sena tempat sen supaya dapat sentiasa berjaga-jaga lagi sebab tempat itu lagi ramadeg sebab zaman kita zaman kita itu mah tanah dicampur besi. Iya, tanah dicampur besi. Bila basah saja batu dah tempat kerajaan besi dengan tanah akan hancur. Jadi kita perlu berjaga-jaga, perlu tetap iman kita dengan tempat. Sebenarnya. Ya betul Rais Nasen. Jadi kita memang memudip zaman patung Nebuchadnezzar, zaman kejak saya matin dua kerajaan ataupun tanah liat kunnya ada bersampur basi yang matin. Jadi memang betul bila-bila mana saja tampak akan mandeg batu saya mati merak menghancur patung saya mati. Jadi sementara kita kunnya ngulu di dunia the BX City nagap iman percaya kita ngampan pemandeg Tuhan Yesus, kita boleh lagi nulung nyebar kabar pagu timati dan beladingan kita semua supaya bukan saja kita selamat, beladingan kita pun saudara kita pun akan selamat lagi ni yo. Jadi setiap tugas kita sebagai Kristen, sebagai umat tanpa umat pilihan kuninya, abas takat kita kuninya nagap iman kita, tapi pada masa yang sama kita ngabar lagi sana tanpa si mati ya supaya akhirnya selamat. Mari pagi kerja surga si mati. Jadi pagu raya pelajaran kita di minggu seti pasal nubuatan. Jadi aku harap bila kita semua mau belajar, jadi kan ada kayu kuningnya dekat kita pasti kita balik baca balik buku kitab Daniel sen mati dengan kitab Wahyu, hari ini kita boleh tebak secara kuningnya terperinci ani maksud sen mati. Jadi terima kasih untuk semua yang mau belajar. Aku harap kita ada pinaput icek dan kita kuningnya nama pengetahuan kita ataupun knowledge kita dalam nubuatan-nubuatan Siti Mati. Jadi kita akan bertemu lagi di minggu bau. Kita akan belajar pasal pelajaran terbau lagi. Okay, so tim program Peraga Sana Tampak. Jadi nanti kita nutup program kita. Aku nyuka saudara Bob bayang tutup. Bob. Kita semayang. Tempat ni dah bina surga ni. Bersyukur raya Tuhan segala pelajaran anuti dapat darang kami pasal lama lambang dah dan akam dah buku Daniel dan buku Wahyu Tuhan memang cukup mencabar lagi bagi kami dah belajar sebab kadang-kadang boleh jadi kekeliruan bagi kami Tuhan. Pak kami percaya dengan kuasa Roh Kudus kami dapat memimpin kami memimpin bela anggota dah beken
faham tentang ani reti ataupun ani ko data sirat dalam pelajaran kali siti Tuhan. Biarlah ke siti jadi pengajaran mi supaya mi sentiasa uh, ngajah perintah senakam Tuhan supaya mi kai bersandar ataupun ngajah pingkira ada kami pak ngajah pingkira akan Tuhan. Nampun madu sami Tuhan kan ada menasilap kah biarlah kan ingat kami tentang semua perintah kan ngajah senakam Tuhan. Kaping semiati Tuhan dalam nama Tuhan Yesus juru selamat kami. Amin. Amin.